Merhaba, benim adım Emily ve şunu merak ediyorum. Avrupa Birliği kadın erkek arasındaki eşitliği sağlamak açısından bir çalışma içinde mi? Ve Avrupa düzeyinde herhangi bir şey yapıldı mı? Açıkça söylemek gerekiyorsa sonuçlar gösteriyor ki çoğu ülke ve Avrupa düzeyinde birçok yeni kanun getirilmiş. Fakat sayılara yakından bakarsak farklı bir gerçekle karşılaşıyoruz. Kadın ve erkek maaşlarında çok büyük farklılıklar göze çarpıyor. Halen bu farklılıkta Avrupa ortalamasının %17 olduğunu görüyoruz. Kadın maalesef farklı ülkelerde değişik politik seviyelerde temsil edilse de kadına karşı şiddet gerçekliğini koruyor. Yani yasa var fakat daha fazla geliştirilmesi gerekiyor. Bizim hayallerimiz de bu kalıplaşmış yapıyı değiştirmekle ilgili. Ve ben inanıyorum ki bu küresel bir politika olmalı. Eğer erkek ebeveyn izni gibi ev işlerinde bir eşitlik yoksa, iş gücünde, ücretlerde, üst yönetimde ve bunun gibi şeylerde eşitliği elde etmek kadın için çok zor. Bütün ülkelerde her tür şiddetin bütün biçimlerine karşı savaşmak Avrupa kadın lobisinin önceliğidir. Bütün şiddet türlerinden bahsediyoruz. Cinsel taciz, insan kaçakçılığı, fuhuş gibi. Bu bakış stratejik açıdan bizim önceliğimizdir. Aynı zamanda bizim için başka ne önemli? Hala seksüel alanda, üreme haklarında ve kürtaj yasalarında farklı tutumlar ve yasalarla karşılaşıyoruz. Avrupa Birliği'nden kadına karşı şiddetle ilgili güçlü bir politik liderlik bekliyoruz. Daha sert bir tutum istiyoruz. Mümkün olan en kısa zamanda kadınlara yönelik şiddete karşı bir Avrupa yılı istiyoruz. Bunun içinde doğum izni de bulunuyor. Umuyoruz ki Polonya bu konuyu gündeme alır ve süreci hızlandırır. Siz de sorularınızı internet adresimizden bize iletebilirsiniz.